Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 4, 30 hari bulan 6, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Pengawa ngeluar ke surat palak tanah nitih ke Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri KTN meri mayuh penguntung ngagai orang ti bempu tanah nyengkaum timpuh bempu tanah ti deka meruan. Sapit Menteri Langgur Pemansang Mengeri, Pengatur Tanah enggau Rampa Menua, Dato' Len Talib Saleh madah tu ngujung ke orang ke bempu tanah meruan bisi hak ngagai tanah sida empu. Iya madah orang ke bempu tanah mega enda kena cukai tanah ke dibayar ninting taun, ungkus nyukat tanah enggau nyediaka surat pala tanah sereta diseliah premium tanah. Dato' Len madah pengawa nyukat lot ke diempu siku-siku orang enggau ngeluarka surat pala tanah Seksyen 18 KTN mega benung chaka dipejalaika Perintah Sarawak. Program tu dipejalaika ba semua kanan endur enggau bagi menua di Sarawak ke mungkur semua raban bangsa asal ti bisi hak ngagai tanah raban bangsa asal. Datu Len mansutka jaku tu ba pengawa alai nyerahka surat pala tanah Seksyen 18 KTN Betanam Betupi Inisiatif Baru NCR ba Kampung Endap, Kampung Pinang enggau Kampung Tanah Putih sereta surat pala tanah Seksyen 18 KTN Kampung Tradisi Kampung Endap, Samarahan ke diatur ba Dewan Suarah Kota Samarahan sehari tu tadi. Iya madah pengawa nyukat tanah NCR tu endang nitihka undang-undang enggau atur ke udah ditetapka iya nya dipejalai nitihka peminta tanah NCR ti dikemendarka. Iya madah randau mega diatur begulai enggau orang ke nuntut tanah NCR ti bekaul enggau tuju meri penerang enggau ngulihka timbal balas sebedau tanah sida nya disukat. Ba pengerami tu, 353 iku orang nerima surat pala tanah Seksyen 18 KTN Betanam Betupi enggau 147 iku penerima surat pala tanah Seksyen 18 KTN Kampung Tradisi. Endang udah dikemeran raban bansa Sarawak ngintu mayuh macham pengerami ti enda ngira pupu raban bangsa enggau jalai pengarap. Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawa Berumah enggau Local Government, Dato Doktor Penguang Manggil bisi bendar pengarap enggau pekara nya beguna bendar kena numbuhka rayat ari pupu raban bangsa di Sarawak enggau mega Malaysia idup berakup sereta bebasa ke pangan diri. Datu Doktor Penguang madah ke Sarawak bisi lebih 40 bansa enggau jaku, main asal, adat enggau chara idup sereta lebih 60% ari penyampau rayat di Sarawak iya nya raban bansa Dayak baka Iban, Bidayuh enggau orang Ulu. Taja diwan pupu raban bangsa tang semua idup berakup sereta sepenemu lebuh ti ukai semina ngintu Gawai Dayak tang mega ngintu pengerami iya ke bukai begulai enggau raban bangsa bukai. Iya mansutka jaku tu ba pengerami Ramah Tamah Raya enggau Ngiling Tikai RTM Miri 2022 di Miri demalam. Iya madah pupu raban bangsa ti bebasaka pangan diri ngujungka perintah ulih ngatur pengelantang rayat enggau manah agi. Nya alai iya minta raban pengarang berita bejalaika pengawa enggau meri kerejasama ngenataika riput ti manah, betul enggau sebaka sereta nyaga sensitiviti raban bangsa. Ba pengerami tu iya begulai enggau pengurus stesen RTM Miri, Lydia Paya Rinyut enggau pengerusi Kelab Sosial Miri FM, Muhammad Irfan Sanif, bejadi pengawa ngiling tikai ke tanda pengerami ngiling tikai. Program Inisiatif Pendigitalan Sektor Peruncitan Redi nerima sambut ke cukup manah ari 3,919 iku orang dagang ti udah berengkah kena e-dompet ba pengawa jual beli di serata Malaysia. Sapit Menteri Dagang Dalam Menua enggau Pekara Pembeli Barang KPDNHEP, Datuk Rosol Wahid madah nya tanda ke cukup manah sereta nunjuk ke orang dagang udah berengkah nerima cara bebayar enda ngena mata duit laban cara nya selamat sereta jampat. Datuk Rosol Wahid madah nitih ke rikod Opis Perangkaan Malaysia, penyampau transaksi e-dagang nambah nyentuk ke 30%, iya nya 254.6 bilion ringgit ba suku keterubah taun 2021. Nambah ke nya, menua-menua bukai di Asia mega diatu benung ba pengawa ngalih ngagai fasa revolusi belanja enggau 49% orang di mengeri udah bekena ke e-dompet, ngujungka penyampau nya nambah nyentuk ke 84% lebuh datai ba taun 2025 ila. Datuk Rosol madah penyampau orang di Malaysia ti bekena ke e-dompet mega udah niki 131% ngagai lebih 600 juta transaksi ba taun 2020 enti dibandingka ba taun sebedau nya. Nitih ke riput PayNet 2022 ti dikeluarka apin lama ke udah nunjukka penyampau rakyat Malaysia ngena cash lebuh bebayar bisi nurun 11%, iya nya 78% enti dibandingka sebedau pandemik, iya nya 89%. Statistik nya ngayanka digitalisasi bebayar enda ngena cash udah berengkah diterima sereta diadang deka nyadi budaya rakyat dudi hari ila. Betemu baru. Opis Menteri Pemansang Menua Pesisir KPLB nyediaka agih belanja 1.5 juta ringgit kena ngatur latih ngau ngemansang ke bala pengajar ba Majlis Amanah Rakyat MARA ke taun tu. Menteri Pemansang Menua Pesisir Datuk Seri Mahdzir Khalid madah inisiatif tu dipejalai kena nentu ke pengawa 10,485 ikut pengajar ba MARA seruran ba ikas di Pemaduk Manah. Datuk Seri Mahdzir madah ke tikas pengelandik bala pengajar ari institusi MARA udah diangkat ngagai tikas ti profesional. Inisiatifnya dikarap oleh nentu ke kualiti pelajar ba palan pelajar IPMA seruran relevan ngau setipak ngau tikas pelajar ba menua-menua maju. Datuk Seri Mahdzir madah dalam tempoh 2002 nyentuk ke 2020, 4,336 ikut pengajar MARA diberi peluang nempuh pelajar ngagai mayuh bengkah tikas ke tinggi agi baka PhD, sarjana, sijil profesional, sijil kemahiran ngau diploma pendidikan. Mara mega seruran betati ke ngau cakah nentu ke nembiak nerima utai ke dipelajar ngau nadai penanggul ianya ngena pengawa nyaga ngau ngangkat ke pemanah infrastruktur ke bisi ba palan pelajar Mara. Perkara tu berguna benar laban ngau inisiatifnya nembiak dekat belajar bandur ti menyanagi serta sistematik. Kelimparinya Datuk Seri Mahdzir madah ke Mara mega dekat nerus ke program ngajung belajar ngagai menua luar bakal ti dipejalai ke bat tahun-tahun sebedau tu. 15 ikut nembiak udah dipilih ngau ngambil latih baruh program Sarawak ICT and Multimedia Apprentice Racing Talent Smart Inkubator Cohort 2. Sapit Kepala Direktor Pengawal Dagang Majlis Amanah Rakyat MARA Datuk Zulfikri Osman pada kesidaknya dipilih udah timujur 2 hari 7 ikut penyerta kohort keterubah. Sidak ti dipilih ngau ngambil latih baru Smart Inkubator dekat ngambil latih pengelandik ngau latih bak luar baru ajar usahawan mentor Sanjung Inspirasi. Datuk Zulfikri madah tegalnya sekedak sempekat pemerhati MOU antara MARA ngau rakan strategik udah disain ngau tuju kena ngangkat ke agi program pemansang orang dagang ngena industri multimedia kreatif ngau negap ke main asal serta warisan Sarawak. Ngena MOU-nya mayuh bengkal latih pengelandik kerjasama berkongsi ke pengelandik ngau fasiliti dekat disedia ke ngagai penyerta. MOU bukai ianya antara UNESCO Intangible Cultural Heritage Malaysia, Universiti Malaysia Sarawak, Kaunsil Seni Sarawak ngau Upis Pemansang Filem Nasional. Upis Pemansut Asia Malaysia MPC Kandang Sarawak udah netap ke 11 ikut ejen produktiviti ari Upis Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC. MPC bak sebengkah penerang madah tu sebagi ari program pengiktirafan ti keterubah bak tikas bangsa dikena netap ke sikut-sikut orang ti cakah nyungkap pemansang agenda pemansut hasil bak tikas organisasi industri ngau megak menua Malaysia. Ia madah pengawalnya bisi tiga kategori ianya kepimpinan, pengamal ngau bakat ti dianugerah nitia ke pemujur ngebantu bab pengawal ngemansang ke inisiatif pemansut hasil ngau pemansang ekonomi menua. Tu megak sebagai hari inisiatif MPC kena meri pengiktirafan ngagai orang ti cakah ngemansang ke agenda nambah ke pemansut hasil setipak ngau langgur pemansang Malaysia Lumpar ti ke-12 ianya ngemansang ke bala pakar ba industri timruan ngau orang industri ti landiak serta berinovasi tinggi. Pengawal pengiktirafan sertifikat tu diatur lebuh nutup SEDC Innovation Quality Convention 2022 di Kuching. Berbangunnya Direktor MPC Kandang Sarawak Nur Hafizah Muhammad Arub madah nakap bulan 6 tu 73 ikut orang ari Sarawak udah ditetapkan jadi ejen produktiviti. Yang megang ngarap ke mayu hagi orang diiktiraf serta jadi sebengkah organisasi tinyulut ngau numbuh ke sistem pengiktirafan ti belalau ke pemujur pemansut hasil. Ejen produktiviti megak dekat mantuk ngerembai ke agenda produktiviti, kelebih lagi bak tikas dagang ngau manah serta menyanagi dikena nyungkap pemansang pemansut hasil menua Malaysia. MPC percaya pengiktirafan ti diberi dekat ngangkat ke pengeransian pengerja pengawal ngau mantuk nambah ke pemansut hasil company ngujung ke tum beri empas di mana bak dagang ti meruan serta ngangkat ke pemanah hasil ngau besmeki. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita kelemai tu. Ayan ke semangat keluarga Malaysia badiri kita empu serta belak ngusung ngau pangan diri ngau sama nyaga pengerai. Jadi ngotok aku Bumawin manah ke diri mupuk dulu.